Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Hari ini saya ada di JPL 174 di dekat stasiun Citeras. Nah, teman-teman, di sini itu kita bisa lihat ya. Di sini tuh banyak truk-truk besar yang melintas karena memang ini jalan-jalan provinsi ya, yang menghubungkan antara Kabupaten Lebak dengan Kabupaten Serang. Jadi kita bisa lihat ini ada bus, truk, dan mobil-mobil besar lainnya yang melintas di sini. Jadi wajar lah kalau di sini itu perlintasan yang sangat berat bebannya ya untuk menanggung truk-truk besar yang melintas di sini. Nah, nggak salah juga ya, di sini tuh sering sekali perlintasan ini rusak dan diperbaiki. Nah, seperti kita lihat di sini antrian mobil-mobil besar yang melintas di JPL 174 ya. Oke teman-teman, kita akan hunting ya beberapa kereta di sini. Seperti kita ketahui di JPL 174 ini model palangnya ini ada dua ya, double ya. Jadi yang di depan saya ini adalah Palang Naraya Putra. Nah, ini Palang Naraya Putra, dan yang di sebelah deket pos jaga itu Palang Akmor ya teman-teman. Jadi unik sekali ya, di sini itu ada dua perlintasan, ada dua model palang di satu perlintasan. Oke teman-teman, kita akan menunggu ya kereta-kereta yang akan melintas di JPL 174 di Citeras Rangkas Bitung.